croeso ata ni, da ni wedi cael sesiynau difyr iawn yn siarad efo 6 artist benywaidd sydd wedi bod yn rhan o Cadwyn greadigol gyfrinachol sydd yn golygu yn union be mae'n dweud, deud y gwir, maen nhw wedi bod yn ymateb i waith i gilydd. Mi gychwynnwyd efo un gair, a'r gair hwnnw oedd hael. Testyn, pen agored, a yr un oedd yn cael y fraint o gychwyn y Cadwyn gelfyddydol yma ac agor y tsiaen i fyny i'r 6 artist neu'r 5 artist arall oedd Efa Lois. Artist mae gen i barch mawr iddi hi a wrth fy modd hefo'i gwaith hi. Mae o yn waith da chi'n adnabod yn syth ac mae rhaid i mi gyfadda pan welis i'r llun ni o'n i'n gwybod yn syth. Lun di oedd o Efa sydd yn hyfryd dwi'n meddwl. A mi gychwynnes di drwy ymateb i gerdd Dafydd ap Gwilym sef Morfydd fel yr hael. Dyna lle wnaethon ni gychwyn. Wan, chdi di'r un sydd wedyn gweld y tsiaen yma yn tyfu ar ei hyd ac wedi eistedd ac wedi gwrando ar pawb yn ymateb i weithiau i gilydd. Sut brofiad oedd hwnna i ddechrau? Wedi bod yn anrhydedd, really, fel i fod yn rhan o'r prosiect, i gael dechrau'r Gadwyn, ond hefyd i allu gweld yr holl darnau gwych yma gan fenywod hollol dalentog a darnau gwych a gwybod bod y darnau sydd wedi sbardino rhywbeth i greu y Gadwyn a mae wedi bod yn surreal ond yn hollol wych a mae'n anrhydedd i bod wedi bod yn rhan o'r prosiect. O fod yn cychwyn y gwaith yn amlwg doedden ni ddim yn gwybod, neu doeddech chi ddim yn gwybod sut oedd pethau yn mynd i fynd ac i lle, a dwi'n meddwl bod y ffaith bod gymaint ohonoch chi da chi i gyd yn gweithio mewn cyfryngau gwahanol. Yn anffodus mae Edie Crawford oedd yn ymateb i gerdd Marged wedi gorfod yn gadael ni oherwydd hialau amser, ond mi roedd i chyfraniad hi yn bwysig ac yn hyfryd hefyd. Ac wrth i mi gasglu nillad o'r llawr, roedd ei dafod eisoes yn trio dal blas fy nghorff, ac mi welwn y geiriau yn dechrau popi'n i geg, a gwyddwn, erbyn y bore, y byddwn i'n gerdd dwt ar ei Instagram o. Dwi'n codi fy nillad lan o'r llaw, mae dy wyfysau dal yn gynnes, ond mae rhywbeth ddim yn iawn. Paid trio estyn mas am fwy, dwi'n gweld lle mae hyn yn mynd na. A Marged, mi wnaethon ni siarad yn un o'r sesiynau blaenorol am y ffaith bod yr is-destunau drwy'r gwaith yma mewn ffordd, ac wyt ti wedi gweld y tsiaen hefyd y Gadwyn yn tyfu. Mae yna is-destunau tebyg iawn yma, yn does? Oes, mae yna. Dwi'n meddwl, os ni'n gorfod dewis un thema, nes i ddeud hanner ffordd drwy'r sesiwn dwytha na bod yna syniad a ddianc neu methu dianc a dychymyg a cyffwrdd, ond sy'n ni'n gorfod dewis un ar ôl gwrando ar bob un, fyswn ni'n dweud na perthynas rhywun efo un person arall sydd wedi dod drwodd i mi oherwydd mynd yn ôl i llun Efa efo Morfydd oedd yn amlwg, oedd ei ffortread hi'n cael ei gysylltu nôl efo Dafydd ap Gwilym, a wedyn dwi'n meddwl bod pob un darn wedyn wedi ymwneud efo'r syniad o berthynas efo rhywun arall, ella bod yr person arall na ddim mor amlwg bob tro, ond yn sicr mae'n rhan o narratif bob darn, dwi'n meddwl. Ti'n gweithio falle efo mwy o gyfrwng na falle
lot o'r artistiaid yma sy'n fwy penodol falle? Ia, dwi roi di ymateb i can o blaen, so oedd hwnna'n proses really cyffroes. Dwi di ymateb i dawns o blaen, i cerdd o'r blaen, ond mae sort of cael rhythm can hefyd yn rhywbeth dwi'n trio cipio yn ngwaith i. So bod y fideo yn sort of dilyn rhythm. So dwi'n meddwl bod caneuon a fideos, fatha music videos, for example, Mae nhw'n cyfryngau sy'n really ffitio fe gilydd yn dda. Ond ia, mae wedi bod yn ddiddorol iawn gwylio fo yn mynd o un peth i llall, a gweld hefyd be ni'n meddwl yn wych, oedd y cyfryngau gwahanol hefyd yn dod at ei gilydd, a ni'n meddwl bod hwnna'n ffantastig. Roedd ei chroen yn dal i ganu ymhell wedi'r postmon adael. Seithau ser o bunnau bach dros ei gwar o hyd wrth iddi ail fyw llesmau'r ei gyffyrddiad arni. Pa mor falla rhystredig lleicyd o fod ar bron iawn ddiwedd y tsiaen sy'n amlwg ddim wedi gweld beth sydd wedi bod yn flaenorol, ond dwi'n siŵr bod yna rhyw edrych ymlaen ar weld sut mae'r gwaith mae gyd yn tyfu? Oes, yn bendant. Mae'r chwilfrydedd, jyst o'ch glywed chi'n siarad fan'na wan am y 3-4 darn cyntaf, 3 darn cyntaf nad oes gynnau syniad amdanyn nhw. Dwi'n gyfarwydd iawn, dwi'n ymwybodol iawn o waith Gwenny wrth gwrs, a bellach buddig hefyd wrth gwrs nawr, ond dwi'n edrych mlaen ofnadwy. Da ni gyd yn ymwybodol, da ni mond yn gwneud hyn ac yn cael yr cyfle yma i wneud prosiect fel hyn yn ddigidol oherwydd y ffaith nad oes na steddfod eleni. Dwi'n gwybod bod y steddfod yn bwysig i chi fel artistiaid. Dwi'n gwybod, Gwenny, bod ti wedi cael ysgoloriaethau. Dwi'n gwybod bod Efa hefyd, da chi wedi cael ysgoloriaethau gan y steddfod. Mae hi'n yn le pwysig o ran arddangos dy waith ditha, byddig wyt ti'n enillydd toreithiog lleicu a chditha Marged yn amlwg yn dyfais ditha hefyd ac yn cyflwyno yna. Faint o golled ydy peidio cael steddfod? Dwi ddim yn methu y gwaith paratoi, cario bod dim yna. Os o'n i'n meddwl amdan heirio fan, mynd y pethau fyny. Ochr yna, dwi ddim yn methu hynna, ond yn braf gael chydig bach o toriad o hynna. Ond dwi'n methu, dwi'n hoffi siarad efo pawb sy'n dod i weld. Dwi'n licio bwnsio syniadau efo pobl hefyd. Ond fyna fwy nesa, gobeithio. Ond hefyd, Marged, faint o fendith ydy hi bod yr Eisteddfod wedi ymateb ac wedi cael comisiwn digidol fel hyn sydd yn gadael i chi greu? Ia, dwi'n teimlo'n ffodus iawn o wedi cael y cyfle yma. Diolch fawr i Eisteddfod ac i Nicky Beach hefyd. A dwi'n meddwl, yn amlwg, mae rhywun yn gresynu bod na ddim Eisteddfod, ond mae hefyd yn dangos bod mentergarwch y Eisteddfod mewn ffordd, a dwi'n meddwl bod pa mor ddyfeisgar ydy y prosiect yma. Dwi rioed wedi bod yn rhan o rhywbeth fel yma o blaen, a mae gweld sut mae'r cyfryngau gwahanol wedi cael eu plethu, sut da ni recordio hwn wan. Mae jyst yn dangos gymaint o potensial sy'n yna, a mae'n wych bod y Eisteddfod, bod nhw wedi llenwi'r bwlch a wedi gweld y cyfle i neud o, a dwi hefyd mewn ffordd yn edrych ymlaen at mae'n eich i feddwl os da ni'n gallu gwneud hwn rwan, be fedar ddod yn y blynyddoedd nesaf, ella fydd na fodd o gyfuno y Eisteddfod traddodiadol da ni'n gyfarwydd efo pethau mwy technegol fel yma, a tas wybod wedyn i lle fysa hynny fynd, a mae'n exciting, a dwi'n ofnadwy ddiolchgar o gael y cyfle i sgwennu ac o gael cydweithio'r brosiect yma efo artistiaid hollol wych eraill. Oedd o'n really exciting. O'n i'n just yn really edrych mlaen i weld be mae bawb di wneud. So, dwi just yn... Clywch. Dwi'n meddwl bod hwnna'n le gwych
i falle cael pen ymwdol a cael Cadwyn ac dwi'n gobeithio y cewch chi gyd gyfle wan i fynd i edrych ar y gwaith. Felly diolch o galon i chi i'r 6 ohonoch chi. A dwi'n gwybod os da chi fel fi, ond dwi wedi dechrau, dwi'n siŵr bod pawb yn deddol, dwi'n ofnadwy am hyn yn andros o beth hyll, ond diolch o galon i chi, a hwyl fawr. Tara! Da.